Padre Pároku Parókia Remexio sente orgullu ho prezensa Cruz Jovem, tanba bele hetan grasa barak. Hafoin misa enserramentu ba prezensa Cruz Jovem durante tinan ida iha Parókia Remexio, Padre Pároku Parókia Remexio sente orgullu ho Cruz Jovem nia prezensa, tanba sarani Remexio bele hetan grasa barak. Ami sente orgullu no kontente tebes tanba Cruz Jovem mai iha Parókia Remexio, pas iha 25 anos Parókia Remexio nian no Jesus nia tinan ida be remata nia misaun mundu ne'e 33 anos. Ida-ne'e ami sente hanesan orgullu tebes, kontente hanesan tebes tanba buat rua ne'e importante tebes, ami hetan grasa barak loos tanba 25 anos Parókia Remexio, 33 anos Jesus nia vida iha mundu remata. Ne'e mak ami sente hanesan buat foun ida no grasa tebes ba ami. Aleinde ne'e, Padre Pároku mós sente triste tanba mezmu liuhusi Cruz Jovem, maibé sente hanesan Jesus nia prezensa ne'e reál. Sente triste tebes. Triste, triste ida-ne'e hanesan be tanba la'ós triste ida be baibain ida, triste ida sente hanesan hetan esperiénsia barak husi Cruz Jovem nia prezensa ne'e. Ne'ebé ha'u-nia triste ida-ne'e hanesan iha relasaun ho haksolok ida. Haksolok ne'ebé lori ha'u bele enkontru Jesus diretamente mezmu liuhusi ai ida, mas ha'u sente hanesan Jesus nia prezensa ne'e reál, milagre barak mak akontese. Cruz Jovem nia prezensa iha Parókia Remexio durante iha tinan ida, hahú husi fulan Agostu tinan 2025, no husik hela Parókia Remexio hodi bá fali iha Parókia Vemasse, Dioseze Baucau, iha loron 21 fulan Agostu ne'e. Januário Saba, GMN.